Azul fell-awen, yid-wen Ḥakim Ɛebbas neɣ Ḥakim Amaziɣ akken i ssawaleɣ i yiman-iw di Facebook. Nekk d win i d-yusan si taddart n Tewrirt n War, taɣiwant n At Ziki. Usiɣ-d ar dagi, ar taddart n At Lqasem, taɣiwant n At Buɣerdan, anda tuɣal tejmilt i Mass Yusef Ɛacuri, d win d-yefkan aṭas i teqbaylit. Ad s-nini tanemmirt-inek. Nekkini usiɣ-d ad kkiɣ di tfaska, wwiɣ-d yiwet n tmedyazt imu semmaɣ Ḥemmleɣ kerheɣ. Ḥemmleɣ tira, ḥemmleɣ asefru, ḥemmleɣ ccna, allaɣ yettargu, ḥemmleɣ tasekla, tira-w d aḥulfu. Ḥemmleɣ kerheɣ. Ḥemmleɣ taẓuri d wayen icudden ar ɣur-s, kerheɣ tayri d lmeḥn i d-rebḥeɣ seg-s, ḥemmleɣ tadukli, kulci din d afares. Ḥemmleɣ tafat, d nettat i d asirem, kerheɣ ccfawat, d imeṭṭi i d-smektayen ayen iɛeddan ifat, akka i la d-qqaren. Ḥemmleɣ kerheɣ. Ḥemmleɣ tayemmat, d nettat i yi-iṛebban. Ḥemmleɣ tagmat, fell-as weṣṣan imawlan. Kerheɣ tacmat, kerheɣ amezruy yenzan. Ḥemmleɣ kerheɣ. Ḥemmleɣ taqbaylit, d tin i d tameslayt-iw. Ḥemmleɣ tanaṣlit, seg-s yedder umezruy-iw. Ḥemmleɣ tinifit, ḥemmleɣ idles-iw. Ḥemmleɣ tinifit, ḥemmleɣ idles-iw. Tanemmirt.